nuestros huéspedes por vehículo a bordo, por favor, debe dirigirse frente a la tienda de licores para el desembarque. También queremos informar a todos nuestros huéspedes que en solo 10 minutos estaremos llegando a la ciudad de San Juan. Todos nuestros huéspedes deben proceder al punto de reunión para el desembarque. Todos nuestros huéspedes integrantes del grupo sin destacarnos, como golpear y equipaje de mano, deben dirigirse al del bar localizado en el piso número 6. Todos nuestros huéspedes con los brazaletes de grupo 1, grupo 2, grupo número 3, 4 y número 5 deben dirigirse a nuestro pulpa localizado en el piso número 7. Muchas gracias por su atención y cooperación.
Viste, Jonah. Claro, lo que me está diciendo.